Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama, puji beserta syukur wajari kewajiban leq tiang pelungguh sami untuk ngucapang puji syukur kulen jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana karena limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami pulih hadir. Tentu guna kita sama-sama tengiring pete boyaq tambahan amal ibadah saq tejauq sebagai bekal untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala, sebagai bekal untuk menghadapi alam-alam suahan te araq leq alam dunia niki, suahan tinggalin alam dunia niki. Mudah-mudahan leq pengiringan pelungguh sami leq kelemaq niki terus tercatat sebagai hamba-hamba Allah yang tekun istiqomah, gawe segala macam perintah Allah, jauhang segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kesabaran. Mudah-mudahan pada akhirnya, karena ketekunan, keistiqomahan tiang pelungguh sami, adeq tepanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq berselawat, samun te arep pengeraq syafaat beliau, syafaatul uzma, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah tiang pelungguh sami masih berada dalam suasana bulan Muharram. Yang mana leq bulan Muharram niki kesempatan untuk kita sama-sama rubah diri leq segala hal-hal uiq-uiq mungkin wah tegawe kepelihan, kesalahan. Mangkin kesempatan leq tahun baru Hijriah niki, tahun baru Islam niki temulai kerisaq dait kita berhijrah, pindah leq pegawean-pegawean lenge menuju pegawean-pegawean bagus. Lamun uiq-uiq mungkin ite ndeq tuah perhatian tentang waktu, terutama waktu salat, mangkin mulai rubah diri, oleh bulan Muharram niki adeq perhatian waktu ketika datang waktu salat. Hendaknya kita gawe searan salat niki adalah merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala langsung terima siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun perintah-perintah saq lain melalui perantara malaikat Jibril. Laguq perintah salat niki Rasul sendiri terima di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Napi artin jamaah? Berarti salat niki saking perlu, saking napi aran perintah Allah saq ndeq tebau siq teremehang. Ya ampun, salat niki menggambarkan solah lengen pegawean dengan tergantung berembe caren gawe salat. Ya ampun, salat niki barometer jamaah. Amal ibadah eraq saq pertama kali ente ketuan, yakni salat. Wa in saluhat, saluhat sairu amalih, wa in fasadat, fasadat sairu amalih. Ketika ibadah salat waktu saq tehitung, tehisab, teketuan siq malaikat, apabila amal ibadah salat niki teterima, otomatis amal-amal saq lain milun teterima. Walaupun araq hal kekurangan leq perintah-perintah Allah saq lain, laguq ibadah solat teterima, milun teterima amal ibadah saq lain. Semenuan juaq sebaliknya, apabila amal ibadah solat niki tetolak, maka tetolak amal ibadah saq lain. Untuk nike jamaah, dalam kondisi apapun, ndaq doang ndaq solat, ndaq doang tetinggalin saq aran sembahyang. Sembahyang niki kadang araq dengan saq beranggapan meni unin jamaah. Aro masih kermis unin. Pengiring saq kermis atau lueq-lueq dose unin. Pengiring saq lueq dose salat. Sekin tendeq gawe sembahyang, sekin dose salat niki bertingkat-tingkat, berlapis-lapis. Apakah kita ini termasuk orang berdosa? Nah, ndaq doang tinggalin solat. Karena insya Allah melalui solat niki tiang pelungguh sami, ya, temulai terobah side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, jok dengan-dengan saq menjadi orang yang baik. Dengan melalui solat niki jamaah, eleq dose salaq saq wah tegawe niki, mungkin jalan itulah Allah akan mengampuni. Tetap solat. Dose gawe tetap solat. Nyikan tesusah tetap solat. Terlebih-lebih kenyika temau kesenangan tetap solat. Karena sebaik-baik untuk menghilangkan rasa susah, rasa tidak tenang niki paling afdol, paling bagus melalui sujud. Sujud kenyikan saq telakar niki pada kerendah kance lampak nain teniki. Ya, sujud ke bumi, maka di sanalah akan datang hati kita akan menjadi sakinah, tenang, silaq bae. Bebuktiang, waktu nde nyike sujud, mengonean sujud, maka akan terasa atin teniki akan nyambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perasaan niki akan tenang, jamaah. Ampun, apapun permasalahan, ngadulah sama Allah melalui sujud terakhir ketika kita melaksanakan solat, solat, solat. Silaq bae. Terus. Coba lamun dengan ndeq beriman, mun paran dunia niki peten ketenangan keliling dunia silaq. Dengan kafir-kafir niki, pete boyaq mbe ampun saya ini tenang ate angen, tenang pikiran. Ndeq tetep leq negaran keliling. Unin mau cerita Bali nu surga dunia, datang jok Bali. Unin cerita Lombok nu ndeq kalah keindahan seperti Bali, datang jok Lombok. Karena ia kepingin mencari ketenangan, enggak doang. Ketenangan, tu negara ndeq tenang. Laguq apa bukti jamaah? Mbe pun juaq elai, ketika ia tidak memiliki iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketenangan nu hanya sifatnya semu, sementara. Hati ndeq tenang. Ya pun ketika kita akan mau mendapatkan hati yang sakinah, yang tenang, hendaknya kita cepat mengadu kepada Allah, tunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui napi? Melalui solat lima waktu. Ditambah dengan solat-solat sunat. Betul leq sujud terakhir niki jamaah, ya tetununas. Napi ruan hajat, ande tenyike lalo susah lalo nunas jok Allah, adeq telangang ruan penyusah niki. Timbul pertanyaan, berembe Pak Guru ande ndeq sujud terakhir nu ya atau kenunas kadu base Sasak? Kanggon laguq dendeq de lapasang. Dendeq de ucapang. Berembe Pak Guru ceket ke bahasa Arab, kenunas adeq saq tebeng montor. Mukadu bahasa Arab, misal apakah boleh? Tidak boleh, walaupun itu bahasa Arab. Karena itu adalah permintaan yang mana tidak langsung kepada Allah. Permintaan saq kemeleq nun harus melalui perantara. Telalo jok toko, telalo jok catering, mau te mobil, kan melalui perantara. Tapi ketika kita minta sama Allah, nah ketika itu menyangkut dengan permintaan keimanan, keteguhan iman, murah rezeki, umur panjang, ketika itu dilapaskan pakai bahasa Arab, boleh. Kanggon. Laguq ndeq tao bahasa Arab, Pak Guru, kadu bahasa Sasak, kanggon. Laguq dendeq de ucapang isiq lisan. Hendaknya diucapkan melalui hati, atit niki. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Mutun tedemile nunas apa ruang penunasan. Lamun de kadu bahasa Sasak, ate doang ya main. Dendeq de ucapang. Lamun de ucapang batal solat. Karena ucapan-ucapan yang di dalam solat itu akan merusak ketika kita mengucapkan selain dari bahasa Arab. Bahasa Arab. Nah, niki harus melalui bahasa Arab. Itu pun permintaan kita yang langsung menyentuh. Tidak ada kekuasaan makhluk lain, tidak ada perantara makhluk lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru itu diperbolehkan dengan bahasa Arab. Nah, niki. Nah, laguq lamun kenyeke sembahyang mesaq to paling pas. Andeq kenyeke selesai solat isya, solat maghrib atau isya, selesai saq gawe solat ba'diyah maghrib, pun tetanjurang paling makbul antara selak isya kance maghrib, selain daripada tengah malam. Demi selesai sembahyang maghrib, selesai te solat sunat ba'diyah dua rakaat, yang pun teturas, tetanjurang, tesuruh te solat awabin. Solat awabin niki enam rakaat, minimal dua rakaat atau empat rakaat. Laguq dua rakaat satu kali salam. Solat awabin niki juga disebut dengan solat taubah. Solat taubat, solat awabin. Nah, niki yang tesuruh terus di dalam sujud terakhir niki diusahakan dengan napi ruan hajat niki. Nah, nikilah kehebatan daripada solat. Solat niki adalah mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Dengan kita banyak solat, tetu-tetu tediriang solat, insya Allah pegawean-pegawean salaq niki tecegah side-side Allah Subhanahu Wa Taala. Ndaq kuat nginem, laguq tetep gawe solat terus, nginem-nginem, laguq solat, solat, solat. Dengan secara perlahan kebiasaan minum minuman keras niki ditinggalkan, ditinggalkan karena disebabkan pengaruh daripada solat. Laguq ketiken minum minuman keras benes, sembahyang perecu, berarti araq to salaq, mbe to salaq, pegawean solat ndeqman kena sing gawe. Lamun ganti ndeqman mampu mencegah perbuatan jahat, perbuatan maksiat. Leq solat niki sekedar menggugurkan kewajiban mungkin. Jelut jelet. Ndeqman kena enten sujud, pun teturas malik. Kecikan takbiratul ihram beh ka lain ate angen perasaan. Itu sekedar menggugurkan kewajiban ini teparan ndeqman mendirikan solat. Ketika kita betul-betul mendirikan solat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Ini kata Allah, firman Allah, sungguhnya dengan sadiriang solat niki adalah mencegah perbuatan keji dan kemungkaran. Nah, niki. Mudah-mudahan jamaah sekalian melalui tahun baru Hijriah, melalui Muharram niki tengiring kerisaq ate, kerisaq tingkah laku, kerisaq caren, ade tejari dengan yang lebih baik dari sebelumnya. Nah, ya, paran aran hijrah secara hakikat tu ni paran. Hijrah secara hakikat niki sepanjang tahun. Lamun hijrah secara zahir hanya satu kali, jamaah sekalian. Mbe taun ketika Baginda Rasul hijrah pindah oleh Mekah menuju Madinah lain. Laguq lamun hijrah secara hakikat, kita berpindah dari perbuatan jelek menuju perbuatan bagus. Ui, ndeq tuah gawe kebagusan, kita hijrah ade tejari dengan bagus, dengan pecu. Nah, niki masuk hijrah, berpindah kena. Ade tejari dengan solah. Ade tejari dengan bagus. Nah, niki.